Cas dulu. Ka amat saru ba nama. Angka nya kurang cas aram kitai sama ngecas enggau tu. Udah cas enda ke saru lagi. Angka ka minta tu neh. Lama udah nadai negu tu. Ngena kediri. Taja pe nya mayuh dia. Aku enda enggau orang nyapai tu tu nguji nguji ngecas. Enggau ku kita kitu meh deka enggau aku. Nyadi sapa ke ka enggau ngecas anang malu tau datai ngagai aku. Kada ke bisi megai. Nyadi iya tabi peninga selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat kitai beperindang ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama. Munyi ku aku, aku tetap datai merindang kita, tetap becherita ke kita seagi agi bisi peluang. Nyadi betul enda sehari tu bisi menya peluang nyau ulih ngenatai ke tiga iti cherita ba Dian Linang Channel tu. Nyadi ba Panggau Pengingat aku enda bejanji ulih kena tiga tang ditu tu ketiga iya sehari tu. Nyadi arap ke pegila bisi hari baka tu ga kitai. Yah pulai kitai ngagai cherita. Nyadi penatai aku ke tiga kali ba Dian Linang Channel ke sehari tu ka nampung ke kita. Cherita Nyelang ba tusun keempat. Nyadi ukai te semina nama aja nemu saru. Nya meh kitai nyu tuai iya lebih agi orang baka kami tu ke nyau udah beumur ku kitai ka enda saru. Ukai semina nya aja. Ba nama kadang-kadang numur nemu ngasuh saru ah peda kita. Nyu bisi nyebut tusun keempat iya nya tusun ketiga tu baru tusun keempat. Nya peda kita anang anu kita, kita nemu orang tuai uji apai kita tanya kita enda nemu saru enda nemu enda ingat eh udah nuai maya kami tu uhh kita engka ke agi nembiak agi manah meh aku baka kita nya suba agi manah meh. Nyadi iya pulai ngagai cherita nyadi peninga cherita nyelang ba tusun ketiga. Deleka ka aku naka bala sida nyelang ke udah mujur sida tu kenu ko cherita ngalah ke munsuh ke bisi nyau betabo empa pemayuh sida ke ba rumah sida kiung dia. Kati ko enda mayuh sida nya ga endang sigi baum ka nurun ngayau. Tang kati ku enggau. Udah besedia meh nya, udah ngadang meh nya. Burung sigi enda manah. Alah meh sida iya maya nya. Tang taja pia bala sida nyelang pan enda menya tau dikumbai menang. Laban sida iya pan enda tambih ke orang dia. Sida iya pan nemu ngerari kediri. Ukai kumbai menang ku nya. Nyu luas orang dia baru kitai menang. Nyadi agi bisi munsuh ke agi idup tadi. Enti kitai ingat ke tusun ketiga Guyang endang siku ari orang ke ba rumah utom iya ke ulih tebuka leka mata kenu ke ukai ukai tebuka baka entua tu tua ke melut mata baka nya ukai baka nya. Tang angka mayuh kita enda nemu reti utai ku aku tu bisi nanya ba orang bukai orang ke nemu orang nya ulih meda utai ke enda ulih peda kitai. Nyadi baka nya ko Guyang tu suba. Nyadi iya meda siko ari munsuh ke ngalah ke nyerang sida nya kiya. Ukai baka gamal kitai mensia. Nyau baka tanah-tanah, baka gulung tanah tang naka pemesai, kadang-kadang mesai tibang, kadang-kadang mesai lanji peda iya. Baka nya ko gulung tanah nya ke ngelaban sida tumbuh tenda berasai temekem leka rekung. Aa baka nya utai ke dipeda Guyang tu. Nyadi meda utai ke baka nya kenu ko cherita nya ke Guyang lalu manjung mai bala sida ari-ari ukai manjung ka ngelaban nya. Nyadi bala sida ke agi idup lalu ngelari kediri nya. Enda menang sida nyangun sida nyelang tu pia. Aa nya ke ngasuh aku saru deh nyangun enggau nyangau laban aku meda tulis nya dia enti n ujung nya tak nadai nyu baka nyangun nyangau agi da peda. Aa nya kebuah ngasuh aku saru. Nyadi kenu ku cherita maya sida nya ke lari tadi Guyang tu lalu bisi becherita enggau bala sida iya utai ke dipeda leka mata iya. Nyadi beduduk ari utai nya kenu ku cherita sida tu tadi. Enggai enda beguna manang. Laban kebuah pia sida ai bukai enda ulih meda baka guyang nya tang manang ulih nemu. Nyadi guyang semina ulih meda baka nya aja tang amat antu ke ukai utai nya guyang enda ulih mutus iya laban guyang ukai manang. Ari nya sida tu ka begiga ke manang dini manang ke selalu diguna sida menua nya. Pia deka cherita ditu. Nyadi penemu ke dibantaika sida nya betul sida serini nya. Sida berudu pia mega sida galas, sida mijum, sida empait betul. Tang kini ke begiga ke manang pia ambih sida nya dia betanya ke laban angka ke bisi ninga rita ke bisi manang pia angka enda entu deka arap sida iya kitai nemu. Enti baka kitai kemaya hari diatu mayuh meh ngumbai diri manang ngumbai empu nemu tu nemu nya dini bisi. Ka ne nadai enti ukai orang ke lama suba anang pechaya ke nya kita. Nya kebuah kitai tu nyu mayuh masuk kristian laban nadai agi manang ditinggal pengawa lama nya suba deh. Laban manang mayuh bula ke diatu deh ukai baka manang kelia. Ukai ke ngumbai semua ke bula pia bisi ke amat tang meh engka ka meh mayuh agi bisi ngagai 70% baka nya iya ke enda entu amat deh iya ke baru ka aku tu. Nyadi enti manang lama suba sigi orang ke dibangun endang dasuh antu nyadi manang enda nyalah baka aya kami sa iya ke besampi ke orang ke mati lebuh kai nya ba kapit nya. Haa nya dasuh antu nyadi lemambang. Ukai te peneka iya, iya enggai te dasuh antu. Haa enti iya baka nya ka kitai pechaya laban iya nya ukai ka iya empu. Nyadi nyu pulai ngagai cherita kitai sida tu berunding begiga ke manang tang dini tunga pia deh ko. Nyu ke puas sida nya begulai, sida nya berandau laban ke keran ka meda ka nemu. Enti nya amat antu, sida ka pindah enggai nguan rumah nya. Tang enti nya ukai antu, agi sida dia pia nya. Nyau kepuas sida berunding, dia meh akih berudu tu kala aku ninga suba. Pia deh ko berudu. Orang ke bemanang. Nyadi orang ke nguna manang nya jauh iya. Tang sida ke ngambi manang nya enda entu jauh ari tu. Pia deh ko. Angka bisi pejalai ke menua ari ngagai menua manang nya. Pia deh ko. Nyadi iya ke didinga aku tak manang melitak nama iya. Pia deh ko. Berudu nya suba. Apo? Amat nya berudu? Pia deh ko. Nadai kala ninga nama tak manang melitak. Iya utai enti melitak tu enda manah. Perasai Dayak ke nya. Pia deh ko sida iya bejaku enggau berudu. Enda ah. Enti betundi betundi ke kala aku ninga manang melitak nya ko kenu ko sida iya bisa amat iya kena ngabas utai ke baka nya. Tau enda diguna. Enti kita ka ninga penemu aku tang enti kita enggai pulai ngagai kita ukai nya rumah aku. Pia deh ko. Berudu bejako enggau bala sida kiung. Nyadi nadai bekeni ko milih deh. Nadai nadai utai bukai dipilih. Ka enda enda beguna bejako berudu nya. Nyadi kenu ko cherita enti deh amat kala ninga manang melitak. Nyadi ende debai kami ngambi nya. Pia deh ko sida iya bejako enggau berudu. Berudu lalu nyingu ke mua iya. Jai mua iya. Enda entu ka jauh enti pejalai dua hari ka deh. Nya. agi sida ke baru udah charut-charut baka nya. Enggai dek ninggal ke kita sebilik pelaba aku. Kita pedih mati terebai orang nya. Tang kati ku enggau. Nya ga endang begulai enggau sida berat lempung tusah senang. Enda begulai pemakai neh jai mua terima aja berudu lalu bai sida iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya Guyang pen enggau. Nyadi orang ke rumah Kiong sigi enggau magang sida Galas, sida Mijum, sida Empait, tuai rumah Kiong empu. Nyadi sida tu kenu ku ngambi manang ngena piring sekali lapan. Laban utai nya jauh. Enti manang nya enggai, iya tepeda ke piring nya iya mesti nitih. Nya kebuah sida tu ngambi manang ngena piring. Tang enti sida enda bepiring ngambi manang nya, pamai nyebut enggai mentai nadai hari aku agi utai tu jauh. Enda meh ulih seliah ke iya nya. Manang enda sigi pantang sida iya enti orang ngangau ngena piring. Bekeni ke iya tusah senang enda dapat nyau meh iya saga agi ulih angkat. Aa nya ko. Sida tu tadi nemu reti ti ke bekenya. Nyadi nama deh maya nya sida lalu angkat ngiga manang melitah kenu ko laban tunga menua nya ditemu berudu nyadi bejalai sida iya nyu enda lama sida datai ba rumah sida ijau. Nyadi manang melitah kenu ko cherita ba rumah ijau dia. Nyadi maya nya sida lalu ngangau niki. Nanya ke penyadi rumah nyadi orang ke dia madah rumah sida enda sigi jadi iya munyi ko orang ke kelia tu nemu betangkai bejako deh rumah panjai kami enda kala nentak ketambai penti pemali rumah pandak kami enda kala nentak ketambai pagar api uhh pia deh ko orang kelia niki meh lalu igat lalu pia deh ko nya jako orang kelia kitai diatu nadai ngena utai munyi nya aku pun enda mengena utai munyi nya taja pen nyau udah tuai tu. Eh, udah tuai aku anang ngumbai empai tuai. Tang enda nemu utai ke munyi nya aku tu. Nyadi kenu ko cherita, maya nya sida alu niki ninga orang madah ke rumah jadi. Niki sida tadi sida tu laban ke enggai betangguh lama lalu madah pejalai diri. Empai tuai rumah ijau nanya sida iya dulu madah ke laban Enggai ke utai nya engkalu laun laban pejalai ke temu lama amat dua hari. Nyadi sida alu bejako laban enti ka pegila alu nurun ngambi manang nya besedia pia deh ko. Nyadi nama deh terkangau sida manang kia alu kerebak sida piring dulu. Nya kena sida iya nyapi manang nya. Nyadi terbantai sida piring sida alu miring udah nya baru sida bejako madah kediri ka beguna manang. Nya. Dudi madah ka nguna manang te lalu piring dulu. Nyadi manang udah nadai jako meda piring dia mata iya tepelut ilung pinang iya nyu nyu mirah ja mulut iya nya mansau ja mulut iya laban darah pinang iya tadi. Kenu ko cerita manang melitak tadi. Au angkat nya ke aku mai orang manang melitak deh mulut iya enda nemu ngetu nya makai pinang deh. Nya kebuah tu kangau ke manang melitak. Kenu ko ukai tubuh iya melitak deh. Nyadi nama deh nadai jako manang melitak. Meda orang nyu ngena piring ngangau ke iya. Nyadi enda ulih iya sigi enda tentu ulih tegal bejalai kenu ko. Tang kati ko enggau orang ngemai semina iya madah ngasuh sida iya ngemai lupong laban iya nyuna tebaik ke lupong. Angka berat lupong manang tu. Angka nya mayuh batu dia. Uhh. Nyadi kenu ku cherita, iya ke ngemai lupung iya endang guyang dasuh. Tang bisi pesan manang nya. Uchok guyang iya deh ko manang melitak. Enti dek ngemai lupung ku dek bejalai anang malik ke belakang dek enggai ke dijuling anak dijuling ila. Pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita. Guyang tu sigi nemu utai ke bekenya. Enda iya madah enda meh malik ke belakang. Orang bukai tau, orang ke ngema lupung aja enda tau malik ke belakang enti bejalai. Pia deh ko pantang orang ke ngema lupung enggai ke anak juling. Nyadi nemu guyang tu utai ke bekenya. Semalam-malam nya sida ke berandau dia, ambih utai ke dipeda sida dicherita ke sida iya. Nyadi nyu sinu murang rumah ijau nya. Kenu ko cherita. Tang ai nyadi ditulung utai udah deh. Enti baka utai nya empai ka menyadi nulung kita, pia deh ko. Nyadi pia mega enti kedudi hari pegila lusa bisi utai ke bekenya nyadi. Enggai menyadi nyebut bepadah, jauh sida tu. Nya. Pangkung ketawa nadai meh nya dinga utai pejalai dua hari. Bekeni ku ka padah nadai meh nya. Kenu ko tang enti rumah sida Kiong nya amat bisi antu ngachau sida Kiong tu engka ka ngemai bala sida bandan nya pindah laban sida bandan deh enggau sida dia deh. Enda nemu kini ke pemindah enda nemu tang meh enti nya amat bisi antu. Nganti pemutus manang tu aja meh. Nyadi kenu ko cherita manang lalu datai ba rumah sida Kiong. Nyadi sida Guyang pan bisi dia sida iya ka meda amat bisi antu ke ngachau tau kena. Nyadi manang nya lalu belian. Belian manang nya tadi kenu ko cherita manang enta nadai meda utai. Purus iya mua pansut. Nadai. Nadai meda utai nama-nama pia deka manang. Nadai antu nadai nama. Pia deka manang. Bah sapa nya deh manang. Utai ke nyu baka antu dipeda kami nya dipeda aku. Tak bisi ngachau ngumbai nya bula aku empu temeda nya ga. Pia deka manang. Eeh mensia baka kita nya. Pia deka manang ukai antu. Tang iya nya udah ditapa orang ba tanah tumbuh. Nyadi nya ulih ulih pulai ke nya uchok tetapa ba tanah tumbuh enti kita nemu penti iya. Pia deh ko. Manang melitak madah. Dah bekeni ko mulai ke nya dah ake. Ake manang. Angka iya ka datai kitu baru jemah ila deh. Ngambi kami nemu ka bekeni ke mulai ke. Nyadi kita mulai ke nya ngena tamat tanah tumbuh ga uchu pia deh ku iya. Enti iya agi datai kitu tampik enggau tanah tumbuh nadai agi iya. Enda iya tegal nadai iya kering pulai baka ke ngelama tu. Pia deh ko. Manang melitak enta deh. Apu bisi petua ga orang ke ditapa tu. Nyadi kenu ku cherita maya nyelang tu ditapa guma ba sebangki suba. Angka guma tu nadai madah ke iya petua utai ke tau enggau utai ke enda tau. Enda dipadah ke siko nya. Tang udah tembu tapa. Iya lalu terus mulai kediri suba. Nyadi orang ke ditapa tu iya orang ke napa iya enda ulih madah ke iya enda ulih ngiga laban iya udah pulai. Nyadi penti iya nya tadi angka enda ingat sebut guma ngagai iya. Angka baka nya ko kebuah iya nya tadi enda nemu diri bisi penti bisi utai ke enda tau. Kenu ku cherita. Nyadi ninga manang melitak nya ke nyebut utai ke munyi nya, gaga meh sida ke dia deh. Ila iya sepe deh. Enti iya agi datai kitu. Pia deh ku sida iya. Nadai beleman enti baka nya. Tak sedia ke aja meh tanah tumbuh nya. Tak deh simpan kitai ngambi mimit simpan kena ke senyata kitai ni nemu pengila lusa iya agi datai sepi diri ke udah ngalah kitai. Pia deh ko sida iya ke ba rumah Kiwong nya tadi deh kenu ko cherita. Nyadi nama deh ninga manang melitak tau madah munyi nya dia meh sida iya. Amat pechaya utai ku manang melitak. Laban manang melitak enda kala nyebut utai sengapa. Nyadi pelian sida maya nya udah udah temu. Nyadi kenu ku cherita sida Kiwong nya tadi diau ba rumah nya baru laban utai ke dipeda manang melitak dipadah ke ukai antu. Tang nya orang mensia baka kitai tu. Nyadi nya mensia ke ditapa orang ba tanah tumbuh. Pia deka. Manang melitak enta deh. Manang melitak tu tau bisi penemu ga. Nah, sapa manang melitak tu? Iya tau bisi penemu meda utai ke baka nya. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu diau baka selama nyadi maya nya sida enda berani ngayau ngagai orang kin kitu laban sida iya takut ke orang nya bisi datai kia. Sida nyaga rumah nyaga menua sida iya ngena nyadi rumah utung, rumah kiung ke begulai enggau rumah bandan nyuka tiap pintu sida bisi ngembuan tanah tumbuh deh. Pama sida nemu tanah tumbuh, nemu kita bekeni tanah tumbuh. Nyadi tanah tumbuh tu ku orang, tanah nya tau niki bedunjung deh, bedunjok tinggi tanah nya. Nyadi ba dunjok tanah nya tadi deh, baka ke idup tanah nya. Daya ukai ukai nya dibalut semut semua, antu bisi ba tanah nya. Nyadi dia anu guma nya napa nyelang suba. Aaa baka nya ku tanah kumbai orang tanah tumbuh deh. Nyadi kenu ku cherita udah sida besedia ku utai nya sida iya pan nadai ka mindah nadai ka bebalas nadai ka ngayau laban sida ngering nyaga rumah diempu takut ke mensia ke baka nya bisi datai baru. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke udah nemu petua. Nyelang nya tadi. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida nyangga bala sida nyangun sida nyelang. Nyadi kenu ku cherita nyangun enggau nyelang tu seduai nya endang sigi baka ke ngelama tu endang sigi enggai jenuh. Nyadi enti nitih ke nyangun tu enda nelap mentas mimit ati tang nyelang bangat mangah nyelang. Nya peda kita penyelai orang ke ditapa enggau orang ke disumpah antu. Nyadi kenu ku cherita enda nyamai isi nyelang tu enti enda ngayau enti enda bebunuh. Ari nya iya tu nyu majak bebaik ke orang kin mindah kin kitu. Nyadi sida serumah dia pan enda mentu setuju enggau pengawa nyelang laban kebuah enda setuju agi lelak orang deh. Agi tusah ati ke bala ke udah mati meh tang iya tu datai bedua tiga hari enda iya pengemai orang. Enti orang enggai seduai menyadi iya aja biar ngiga utai ke patut ditangkup kenu ko rengka nyelang tu suba. Nyadi bek nya pengidup dua iko tu nadai ngira utai dempa nya baka ke bumai semua nadai nentu ngira nya laban orang ke ba rumah nya endang sigi amat bebasa ga ke. Sida nya sida nyelang tu sida nyangun laban ari apai sida suba enti nadai utai nempa dua iku tu sida iya meri ba utai pengidup ke pemakai semua baka nya sigi nentu ka bulih dua iku diri menyadi tu kenu ku cherita tang pala pama seduai mindah sigi bulih. Aaa pemakai seduai tu ke pedih enda ukai pedih nama laban nadai hari begiga ke nya orang bumai pan bumai udah bumai padi ke nentu ka ba seduai tu kenu ko. Nya, enda nemu nya sial nemu nya enda orang ke betapa baka nya. Tang sebab pemakai ka meh merinsa seduai iya. Nyu sida serumah nyali dua iko tu. Kenu ko cherita. Laban pia mega seduai tu tenadai ngetu mindah kin kitu. Nyadi nyu ke puas puas ke mindah kin kitu amat nadai nyamai utai dikereja seduai tu. Dia mah nyau bisi betaun mudah kenu ko cherita. Sida tu ke udah ngalahka rumah orang ke mayuh suba ingat kita bala sida kiung dia meh dua iko tu tadi lalu ka nguji mansik bejalai ngagai menua orang kin baru. Ngiga angka bisi utai ke sebelah langkau kebun pia deh ko. Tang seduai tu enda ka laban tubuh dua enda ka ngiga rumah panjai. Endang baka ke ngelama tu, ati ke enggai enda. Tegal meh nya. Tang mau enda meh nya ulih enti nangkup rumah panjai laban penegal enggau pengering seduai iya nemu lelak deh. Aaa nya kebuah enda ulih nangkup rumah enti panjai. Lain ga enti orang ke endang sigi ditulung orang panggau ke enda nemu lelak. Aaa tu ukai tulung orang panggau enti kitai ingat nyangun tu suba. Nyadi nyelang nya endang sigi siku ari orang Tapa. Nyadi seduai iya amat bejalai nuju ngagai tunga rumah sida Kiung suba deh tang ukai ukai ngelaban rumah nya ngiga rumah ke bukai laban ba rumah nya temu mayuh orang meh nya laban mayuh nya mati mayuh nya agi idup. Nyadi sida iya amat nuju kia tang seduai iya limpang ke bukai. Kenu ku cherita. Nyadi nyau kelama lama seduai tu bejalai ngelaung meh seduai tu tadi. Ngelaung ke rumah sida Kiung. Dia meh seduai iya lalu tetemu ka rumah ke enda entu panjai. Da peda seduai iya bisi nya dalam ke sepuluh pintu kenu ko aaa nya kira ulih nya. Pia deh ko nyadi tunga menua nya enda jauh ari rumah sida Kiung suba kenu ko cherita. Tang rumah nya enda panjai. Nyadi seduai lalu berunding ka ngalahka nya. Eh. Utai ke baka nya nadai utai diperunding. Enda ibuh nganti hari ke malam siang hari tau metua kia. Pia deh ko seduai. Seduai ga kering tegal. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah semak nya laban semua menua ke begulai enggau sida tuai rumah Kiong dia ke besemak nya iya ke agi ulih didinga rita. Udah nemu rita pantang orang ketegal kering ke baka nya bisi ditampik enggau tanah tumbuh pengering enggau penegal iya lalu berubah. Nyadi udah nemu magang orang ke semak nya kenu ku cherita. Nyadi seduai tu tadi lalu ngira ka ngalih ke rumah ke pandak nya. Nyadi orang ke dia pan taja rumah pandak sida nya endang bisi besedia ke utai ke munyi ke depadah ke manang melitak. Nyau ngerembai kin kitu deh. Pantang orang nya tadi. Nyadi kenu ku cherita, seduai tu enda nganti hari ke malam laban ngasai kediri kering dia meh seduai iya lalu niki ngagai rumah ke kira bisi sepuluh pintu. Nyadi kenu ku cherita, seduai iya tak nadai beleman nadai betai tanya. Niki seduai lalu berengkah ngelaban. Ni orang ke dipansa endang sigi dipepat seduai iya nadai ngira anak mit orang tuai. Orang indu, orang laki. Asal mansa seduai sigi tauh enggau duko deh. Nya pemangah nyelang tu suba. Nyadi nyu kepuas-puas seduai baka nya datai meh seduai ba tengah rumah deh. Rumah ke bisi sepuluh pintu kira lima pintu ari ili udah laban seduai iya. Datai ba tengah kenu ko cherita dia meh orang ke ba tengah tadi laban ke udah ninga orang ke begau sida nya lalu ngambi. Nguji ngambi tanah ke deh udah dibun sida nya. Angka tu amat orang ke bisi penemu baka nya. Pia deh ko sida iya. Sida iya perlu nampik dua iko nya. Ukai utai ngala ke nemu orang nya ke ngembuan utai ke baka nya iya. Tang meda bisi orang ngalah ke iya tau uji ngapa iya tetap tampik enggau nya. Kenu ko cherita. Nyadi udah meh. Nyelang nya kena tampik kenu ku cherita, nyelang perlu berubah lalu lain pendiau nyelang. Nyadi nyangun tu suba meda menyadi iya nyelang nya siku orang ke dikarap ke iya nya tak lain. Iya pen nyu baka ka rebah baka ke udah lemi deh pendiau pendiau nyelang nya dipeda iya. Lalu empai ambih rumah ke sepuluh pintu te baru engka tengah lima pintu orang perlu ka nguji. Ngua ke duko ngagai tudah nyelang ke benung benung ka lemi tang nasib nyangun laban kelanchat tengkap iya menyadi iya nya tadi nyelang lalu kepit bai belanda ngerari kediri udah nya. Nyadi iya ngerari kediri ngepit nyelang orang ke ba rumah lalu nurun ngagai iya tak naka sengka sida ke agi bisi dia nadai ga musuh je bangat kering tegal iya teka seduai nya ka ngumba ngumba. Ka ngelaban kitai pia deh ko. Nya entapa nyu rari deh pia deh ko. Nyelang la laban ke nyudah pedih enda deh baik. Nyangun tu kenu ko cherita iya masai nyu udah umbas iya penyauh iya ngetu nyadi nyelang nya tadi tu sanih ke lalai ke sebelah bandir kayu peda bisi menua tiga iko ke dulu datai ka ngelaban iya kiya. Nyadi nyangun iya kedua tiga iko nya lalu lantang nyangun ngelaban iya. Teleba nyangun kenu ko cherita peda rebah dua tiga iko. Udah nya rebah iya angkap rari baru laban ke nyelang nya tadi. Nyadi datai baru ga laban maya ke ngepit nya deh orang ke ngagai nadai utai da bai laju meh orang menua iko baka nya datai ngagai iya kiya. Pia ga leka ke lalai ke nyelang nya lalu laban iya ga dua iko ke datai nya kenu ko cherita nyadi nama deh. Lalu ambih ga dua iko nya laban laban nyangun tadi deh. Nyadi nyelang udah dua iko nya ambih lalu semampai da bai iya. Nyelang nyu enda dapat pendiau iya. Nyadi munsuh udah ngai agi ngagai laban udah tepeda ke meniga iko dua iko terebah laban nyangun tadi kenu ko. Nyangun tu agi tegal da nyangun tu tampik rengau tanah nya penyangun tu enda melitak enda lemi baka. Nyelang nya, nyelang nya ke nya udah lemi. Kenu ko cherita. Nyadi puas enda nyelang tu. Nyangun tu ngemai ngemai nyelang nya deh. Nyadi lama nyu berapa hari seduai diau betanah munsuh udah nadai agi ngachak nadai agi ngagai peda iya nyelang nya agi bekenya ga. Enda berubah. Nyadi nyau ke puas-puas kenu ko cherita nyau bisi menuju hari meh iya udah naban ke nyelang nya tadi. Nya baru nyelang nya bisi manah mimit da peda iya tang meh pengering nyelang nyau udah nadai. Nyadi maya nya kenu ko cherita nyelang tu tadi lalu berandau enggau nyangun bisi engka bisi utai salah dikereja bisi utai kena tau tang nya meh orang nemu pantang petua kitai nyadi kitai enda enda nyangka utai nya tau nyadi laban kitai ngalah menua orang kenyit begitu. Nyadi enti majak begitu nadai meh aku tu nyangun nadai utai dikarap ke deh agi nyadi. Enggai enda enggai dik meh nyaga menua nyaga rumah kitai enti begitu. Tang enti aku tetemu ke orang ke napa aku suba enti nya agi bisi. Aku ngiga iya angka iya nemu ngadu ke aku tu baru. Pia ku iya bejaku enggau nyangun nyelang tadi. Kenu ku cherita. Nyadi iya tu tadi pulai ari endur nya kira iya ka. Ngagai menua Sebangki baru. Nyadi iya ngagai menua Sebangki kenu ku cherita iya enda ngemai nyelang ukai enda ngemai nyangun ka kediri aja laban enda tau tubuh dua enda tau ngemai orang kiya deh enti ka betemu enggau Guma tu. Nyadi Guma tu kenu ku cherita enda begulai berumah baka orang iya diau diau da puak kampung ditu. Tang sapa enda madah ke. Nyelang tu suba endur guma nya. Aaa nya kitai nadai dipadah ku ba cherita tu. Nyadi pulai meh seduai datai di rumah kenu cherita orang di rumah meda pendiau seduai nyu jauh enda berubah enda baka suba. Nyangun agi meh tang nyelang pendiau iya nyu lain dipeda sida iya. Aaa nyadi utai nya dicherita ke. Nyangun ngagai sida iya. Nyadi udah tu. Nyelang lalu madah kediri ka ngiga orang ke endur iya betapa dulu suba. Nyadi enda temu semaya aku pulai. Enti aku idup aku datai baru enti ku betemu enggau inya. Tang enti ku enda betemu enggau inya aku enda pulai ngapa sega agi aku empai tulih ke orang. Ngadu ka aku pulai baka aku ke ngelama tu. Pia deka janji nyelang nya enggau sida serumah dia enggau nyangun dia. Nyadi iya nyerahka sida dia di ibun nyangun kenu ko cherita. Kitai bela nemu maya nya nyelang ke tuai rumah tang sekali tu iya nyerah ngagai nyangun. Nyadi peninga aaa cherita nyelang ba tusun ke. Empat, leka ka aku naka tu nyadi tusun kelima kitai ninga baru betemu ke enda nyelang tu enggau orang ke napai suba guma ba kampung sapa madah ke iya ngiga nya ila uhh ba tusun ke ka datai kitai nemu nya. Tang laban tu cherita nyelang ingat anang salah sangka tu cherita nyelang. Iya tetap deka regas baru enti kita nemu laban tu cherita iya. Tu ukai cherita nyangun, cherita nyelang. Nyadi ba tusun keempat leka aku ditu, nyadi tusun kelima dinga kitai baru pegila. Nyadi ku minta baka kita ke bedau subscribe, subscribe kita kitu au ngambi kitai bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi arap ke orang ngempu cherita aaa semampai meri aku cherita meh. Nyadi tu. Beri orang separuh-separuh aku tu enda entu nyamai enda laban ka aku nerus ke legi nyu mekang-mekang ka. Iya ke nya meri aku tu kemari lalu empai empai ngirum baru ku jaku dua tiga hari tu udah berapa hari iya lalu empai ngirum ka aku baru tampung tu. Nyadi tu pupuk aku ngena tai ke beketo meh. Nyadi nya aja ari aku ngarap kita gerai lalu mujur semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga ngagai kita ke meruan duduk ba ruai ku dia.